E pa te joun met toube men? Fou men. Komo? Tout bel gay men fou men. Bam sou baz. Se nou oubliye pitit ki yesi baz. Oubliye pitit ki yesi. E pou di sa baz. Pitit vagabond pa chem toube nou baz. Ni sa pransi koman sa? Pitit vagabond pa chem toube. Ouais baz. Machin sa nou tout peyi ya. Pitit vagabond pa chem toube. E bin chef mwen bali san. Machin sa nou peyi ya. Abe ok baz. Si vagabond pa tombe men. E mwen barite baz. E mwen oulem. Sa ki men? Yon nou bom gay la men. Chef bom gay nouvel la men. Ki nouvel la? Si vagabond pa chem tombe men. E pou de sop pou sa? Ou pa jom kon sa? Pit vaka pa jom te kon tobe, nou pa? Ou e fron sa? Gay nouvel la de chef. Si vagabond pa chem tombe. Toune krasem mese. Ou pe la gi kod bon vagabond site mese. Toune moulem. Pis sa pa jom tombe. Pis sa pa jom tombe mese.